Kedamtang Thangthang niphai 12 arni adap porphai 10 apor malom pen Bokajan kepathu aklam along Padma Shri Awardee Sangpi Pokhila Lekthepi lunjir hini Kachinghon Karbi Anglong lapen Monit Akai pu video album kangpu anparta karcho ajaimek padopon. Padma Shri Awardee Sangpi Pokhila Lekthepi lunsepi pen akimi alunjir hini nongnam kachethangklong kedamtang 54 International Film Festival of India Goa along kebipon along Mirbin pu Karbi Lamarjan Award kachepalongdun abangphu Dhaniram Tisso kasonsepon a video album along Bokajan MLA Dr. Numal Momin, Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly pensi bangso alunjir video album sponsored mate producer pen co-producer Babu Rongpi anparta cheparjan bangphu atum lake Gotom Terang, Hunmili Hansepi lapen Mirbin Teronpi atum henlo. Sangpi Pokhila Lekthepi alunjir 300 sose kelun alun do-an setame rat atum aning kedok ajok kedamtang penang an aningkan pen alangli kaprek kaprek award setame chepalongpon anparta ase kelang karjume ajoksi alangliphan Queen of Melody puta amen chethanglo. Labangso kangpupon alunjir hini setame alangli methang pensi kachetok lapen ate-ot setame kachejok ajok ijir Monit Akai pu abang amethang akai alamo along pen kachematha pen aning dukdetsi amekkri pen kachiru setame thekponlong. Dr. Numal Momin mei along kaningjepon ke Karbi Anglong arlosomar angbong pen kechengsi Padma Shri Awardee India Government pen kelong ke alangliphan ning aklong pen ning chingduklo lapen alangli ke kedamtang karlitang Zubeen Garg pen kapachethak Assamese alun along pensi kachinicheng pensi kachetongdun pusi chethanpon. Jaimek along aluhi aman apeng pen Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Nobin Terang, Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, abarim KLA amaiphu Barim Ingti, lunsepo Mongol Sing Singnar, Rokrak, Assam Gaurav Awardee Binong Teron, Bokajan Municipal Board Chairman Sardili Bey, Film Director Dhaniram Tisso, abarim EM Jiwan Chandra Pathak, KSA CC chunbang Desoi Teron, SGB atum, lo charli osomar lapen kaprek kaprek hamphang asong klembang atum anparta penang an kethe keding atum chetongdun pen Karbi apoho, bouquet lapen kaprek kaprek pen aman chipiponsi karcho asai setame enponsi bangso ajaimek mesen pen pechunpon. ইমান যে মোৰ ইমান দিন গান গালো, গান ৰচিলো, বহুত দিন। কিন্তু আজিহে মোৰ জীৱনটো সাৰ্থক হোৱা নিচিনা লাগিছে। কাৰণ আজি মই নিজে দেখিছোঁ, নিজৰ যি দুখবোৰ অনুভৱ কৰিছিলোঁ, সেই অনুভৱটো আজি যিটো দেখিছোঁ, একদম প্ৰকৃত মানে খোলা মনেৰে দেখা নিচিনা লাগিছে। কাৰণ মোৰ এই গীতটি দ্বিতীয় নম্বৰৰ যিটো গীত আছিলে, মুনিৰ আকাই, এই গীতটি হৈছে মোৰ জীৱনৰ এটি খুব দুখ লগা কাহিনী। বহুত দিনৰ আগত মই লিখিছিলোঁ এইটো গীত। মই যেতিয়া গাভৰু আছিলোঁ, তেতিয়াতে লিখিছিলোঁ। কিন্তু মই কাকো প্ৰকাশ কৰিব পোৱা নাই এই গীতটো। আনক গাবলৈ দিওঁ, কিন্তু আনে কিছুমানে নেগায়। আৰু মই নিজে গাবলৈ হ'লে মোৰ নিজৰ আৰ্থিক অৱস্থাটো বেয়া কাৰণে মই একো কৰিব নোৱাৰিলোঁ। কিন্তু আজি দেখিছোঁ বোকাজানৰ এলেকাত যি আমাৰ MLA sir, তেখেত মুমিন ডাঙৰীয়া ছাৰে, তেখেতে আজি মোৰ এই জীৱনৰ দুখটো মুকলি কৰি দিলে। মোৰ জীৱনৰ দুখ যিটো মানে খুব আটকি আছিলে মোৰ অন্তৰখন, কিন্তু আজি ছাৰে সকলো মুকলি কৰি দিলে। আৰু আমাৰ ধনীৰাম টিছো ছাৰ, তেখেতেও অশেষ কষ্ট কৰি সেইখিনি মানে প্ৰকাশ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিলে। আৰু আজি প্ৰকাশৰ আৰু যি এক্ট্ৰেছবিলাক মানে অভিনয় কৰা অভিনেত্ৰীবিলাকৰ কাৰণে মই অশেষ ধন্যবাদ দিছোঁ। তাহাঁতে যে ইমান ধুনীয়াকৈ মোৰ এই গীতটিৰ কাৰণে সিহঁতে অভিনয় কৰিলে। মই নিজে অনুভৱ কৰিছোঁ, মই নিজে গাই আছোঁ আৰু মই নিজে শ্বুটিং কৰি আছোঁ। পখিলা লেকথেপী বাইদেউ ডাঙৰীয়ানী, এটা গান মই প্ৰয়াত জুবিন গাৰ্গ তেখেতৰ লগত গোৱা, জুবিন গাৰ্গ যেতিয়া স্বৰ্গমুখী হৈছিল, সেইটো সময়ত মই শুনিবলৈ পালোঁ আৰু চালোঁ এই ভিডিঅ'টো, খুব সুন্দৰ গান। তেতিয়া মই বিশ্বাস কৰিলোঁ, পখিলা বাইদেউ কণ্ঠশিল্পী গান, বোকাজান ঘৰ, আমাৰ ছাৰ দিলীপ ডাঙৰীয়াই তেওঁ father in law. শহুৰেকৰ জৰিয়তে এই যোগাযোগ হ'ল। তেতিয়া মই ক'লোঁ, "বাইদেউ, আপোনাৰ দুটা গান মই এলবাম হেল্প কৰি দিম ফাইনেন্সিয়েলি।" তেতিয়া হ'ল খুব কম সময়তে, প্ৰায় দুমাহমানৰ ভিতৰতে গানো গালে, শ্বুটিঙো হ'ল। আৰু এই ধনশিৰি নদীত, বোকাজানত, এই ঘৰৰ ওচৰে পাজৰে মেক্সিমাম শ্বুটিং ইয়াতে কৰিছোঁ। আৰু মণিক আকাই যিটো মানুহৰ জীৱন আৰু কাচিংহন কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং, বিলাভেড কাৰ্বি আংলং বুলি যিটো এটা এলবাম, খুব সুন্দৰ। আৰু মণিক আকাই যিটো মানুহৰ জীৱন, এইটো কোকিলা বাইদেউৰ নিজৰ জীৱনৰ লগত ইনচিডেণ্ট হয়, তাৰ ওপৰত বেছ কৰি বাইদেউ গানটো লিখিছে। গতিকে এই গানটো যেতিয়া আমি ৰিলিজ কৰি চাই থাকোঁতে বাইদেউ অকণমান ভাবুকো হৈ গৈছে। Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.